Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Donc ass-agi ad nehder ɣef les types n les variables i yellan deg Python. Donc deg Python tesɛiḍ xilla n les types n les variables ɛla ḥsab acu-tt la variable-nni-inek. Ad wen-d-fkeɣ les exemples akken ad tfehmem. Donc deg les vidéos iɛeddan, ssekneɣ-awen-d amek ad tdeklarim les variables-nwen. Tsemma ma yella ur teẓrim ara amek, tzemrem ad truḥem ad twalim les vidéos-nni i d-xedmeɣ yakan. Donc tura ad nebdu ad d-nkriyi kra n les variables, mbeɛd chaque la variable s le type-ines. Ad nebdu s la variable tamezwarut. Ad s-nsemmi variable 1. Par exemple, ad s-nsemmi, ad nexdem deg-s le texte azul fell-awen, par exemple. Tagi d la variable tamezwarut. Mbeɛd, ma yella nebɣa ad nẓer acu le type n la variable-agi-nneɣ, nezmer ad nexdem type 1, tsemma égal type, mbeɛd ad s-nefk la variable-nneɣ, ad s-nefk le nom n la variable-nneɣ. Type-agi acu txeddem? Déjà tagi c'est une fonction. Tagi iwumi ad tefkeḍ le nom n la variable-inek akken ay d-tefk le type-ines. Tsemma lukan ad nexdem tura print type 1-agi-ni akken ad nẓer acu-t wagi, ad ɣ-d-yefk le type n la variable 1-agi. Lukan ad nexdem run-agi, ad twalim dagi belli ad ɣ-d-yeffeɣ type str, classe str. Tsemma le type n la variable-agi-nneɣ c'est str. Str, ça veut dire une chaîne de caractères. Tsemma tesɛiḍ ccɣel snesla n les caractères. Tagi, le type-ines, c'est une chaîne de caractères. Ccɣel tesɛiḍ plusieurs caractères. Tesɛiḍ A, Z, Z, U, L, wigi d les caractères. Tsemma ma yella ten-tesdukleḍ akk, ay d-ifk une chaîne de caractères. Mbeɛd, tesɛiḍ le type wis sin, par exemple, ad ndéclarer un chiffre, soit 4, neɣ, par exemple, var 3, c'est 4,59, par exemple, neɣ var 4 égale 4 j. J-agi, acu-t wagi, amek i s-qqaren s taɛrabt, qqaren-asen الأعداد المركبة. Tsemma الأعداد المركبة, ma ɣa yili sɛan une partie réelle et une partie imaginaire. Tsemma j-agi, nekkni, normalement, nettdeklari-t d i, par exemple, 4 i, neɣ 4 i plus 1. Tsemma wagi, c'est les nombres complexes. Muhim. Tsemma tlata-agi n les variables, le type-nsent, c'est des types numériques. Mais mačči kif kif-iten akk. Tsemma amezwar-agi, c'est un chiffre normal, donc c'est un chiffre entier. Tsemma wagi le type-ines ad ɣ-d-ifk int. Lmeɛna-s entier, c'est un nombre entier. Ma d wagi, donc, wagi yesɛa la virgule, tsemma le type-ines, c'est un float. Float-agi tsemma yesɛa une virgule. Tsemma ma ɣa yili le chiffre-inek yesɛa une virgule, tsemma le type-ines, c'est un float. Donc, soit float neɣ daɣen tik yella double daɣen tik. Mbeɛd acu la différence, c'est juste en termes de, amek i s-qqaren, d'exactitude n la virgule-nni-inek. Tsemma un float, tzemreḍ ad tketbeḍ deg-s ccɣel kra kan n les chiffres après la virgule. Mais le double, non. Le double, tzemreḍ ad tketbeḍ deg-s aṭas n les chiffres après la virgule. C'est juste ça la différence entre float et double. Mbeɛd wagi, acu le type-ines? Le type-ines, c'est complexe. Donc c'est un nombre complexe, xaṭer yesɛa une partie imaginaire. Tura, ma yella tebɣam ad teẓrem le type n la variable-nwen, donc amek akken i wen-d-sfehmeɣ, donc ad txedmem akka égal type, ad s-tefkem le nom n la variable-nwen. Mbeɛd ad txedmem f les print-nwen akken ad wen-d-yefk les types n les variables-agi. Tsemma tura lukan ad nexécuter le code-agi-nneɣ, ad twalim belli le print amezwaru d wagi, c'est pour la variable 2, tsemma yefka-yaɣ-d le type entier. Le print wis sin, c'est pour la variable 3, yefka-yaɣ-d float. Mbeɛd, le print aneggaru, c'est pour la variable 4, yefka-yaɣ-d le type-ines complexe. Donc wigi d les types, tsemma tesɛam les chaînes de caractères akked pour les nombres. Mbeɛd tesɛam daɣen tik les types nniḍen. Donc tura ad wen-d-fkeɣ un autre type, peut-être d ajdid ur tessinem ara. Donc c'est les listes. Les listes. Amek ad tdeklarim une liste? Une liste, tsemma d isem-is i d lmeɛna-ines. Par exemple, ad s-tsemmim liste 1. D acu ad tesɛu sdaxel? Tzemrem ad txedmem sdaxel ayen tebɣam, soit d les chiffres, akka, agi, neɣ tzemrem ad txedmem sdaxel-is les types nniḍen. Par exemple, ad txedmem daxel-is les strings. String, ça veut dire str, ça veut dire chaîne de caractères. Tzemrem ad txedmem deg-s des nombres imaginaires. Tzemrem ad txedmem deg-s ayen tebɣam. Tsemma une liste, tzemrem ad txedmem sdaxel-is une liste de plusieurs types. Tsemma mačči obligé ad sɛun le même type. Tzemrem ad tdeklarim une liste tis snat ad tesɛu ala les mots. Par exemple, azul fell-awen. Voilà. Voilà. Par exemple, tsemma une liste, xedmen daxel-is plusieurs éléments yesɛan soit le même type, soit sɛan plusieurs types, comme dagi. Mbeɛd, ma yella tebɣam ad affichim la liste, c'est la même chose, ad tessexdmem la fonction print akken ad wen-d-affichi ayen yellan sdaxel-is. Kan ad nexécuter, ad twalim d-affichi les éléments-agi. Voilà. Ad tt-id-affichi sur l'écran. Mbeɛd, ma yella tebɣam ad teẓrem le type n les listes-agi-nwen, ad txedmem akka, kif kif, type mɛa la fonction print. Ad d-tefk la même chose, ad d-tefk le type liste. Voilà, classe liste. Donc le type n la variable-agi-nwen, c'est une liste. Daɣen tik yella un autre type yettemcabi cwiya ɣer les listes, wagi qqaren-as les tuples. Donc les tuples, c'est la même chose que les listes, mais ttdeklarint s les parenthèses. Au lieu ad tessexdmeḍ les crochets-agi, nessexdam les parenthèses. Tsemma, par exemple, ad nɛawed la même chose. Dagi ad t-id-naffici daɣen, dagi ad nefk le type-ines. Lukan ad nexécuti le code-agi, ad nwali d acu ara ɣ-d-yefk. Tsemma, wagi aussi, le type-ines d acu-t? Type 3, attends. Bon, dagi yaffici-ten-id. Dagi d acu yeḍran akka? Type, ur sexdimeɣ ara print, ouais. Daymi ur t-id-yaffici ara. Ama tura ad nwali le type-ines, ad ɣ-d-yefk le type tuple. Voilà. Donc, tesɛam les listes akked les tuples, ttemcabint, c'est à peu près la même chose, mais sɛant les caractéristiques-nsent uḥed-sent, tigi ad tent-nwali après s les détails. Mbeɛd, d acu n les types nniḍen i yellan? Tesɛiḍ le type booléen. Le type booléen, c'est soit vrai, tsemma c'est true, true, neɣ false. Tsemma wagi, ccɣel, les types booléens, tesɛiḍ soit vrai, soit faux. Ulac l'état tis tlata, tsemma tesɛiḍ soit égal ar true neɣ égal ar false, tsemma soit égal à vrai neɣ faux. Lukan ad s-txedmeḍ un print i le type, bon, ad wen-t-xedmeɣ akka xir, type 1, le type la variable 1, le type la variable 2, akken ad twalim le type-nsen, ad wen-d-yeffeɣ belli le type-nsen c'est bool. Bool, donc c'est une variable booléenne. Donc soit vrai neɣ faux. Ulac l'état nniḍen. Tsemma tesɛiḍ snat-agi kan, soit égal ar vrai neɣ égal ar faux. Wigi nessexdam-itent deg les conditions. Daɣen wagi ad wen-d-hedreɣ fell-as deg les vidéos i d-iteddun, ncallah. Mbeɛd, tesɛam le type aneggaru, par exemple, var 1, ad s-nsemmi, non, le type-agi aneggaru, c'est None. None-agi, ça veut dire ulac. Tsemma wagi yesɛa kan ala wagi, ulac. Lukan ad s-nexdem le type-ines d acu-t, ad ɣ-d-yefk le type None, classe de type None, d ulac. Run. Debugging. Voilà, le type-ines c'est None, None-agi lmeɛna-s ulac. D aya. Mbeɛd tesɛam les types nniḍen, wigi ad wen-d-hedreɣ fell-asen deg les vidéos i d-iteddun, ma yella neḥwaǧ ad ten-nessexdem, mais de base, ala wigi ara teḥwaǧem deg les programmes-nwen. Donc, deg la vidéo i d-iteddun, ad wen-d-xedmeɣ yiwen l'exercice anda ara tesxedmem les types-agi. Tsemma ttiɛad-nneɣ deg les vidéos i d-iteddun, ar timlilit, ncallah.